king pamakiabe ning Banal a Espiritu, manatili kekayu. At keka. Pamasusyan taya ing solemnidad ning sablang santo. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing mekos king lupa at ing sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatakan ing libutan ning danuman, pekati king metalakad libutan ning dayang mana. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lugud kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a bangat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalalaman laban king Ginu. Ipakikilala ke ing Dios a makulung. Pamamasa ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na katamu kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan mang bakit ing yatu, e na kata akilala yapin iti. E ne akilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios. Dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu ing papagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaluguran. Inya ing ninumang ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananu ing Kristo malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayan, at kekong pupusan, at aku ing ating kapainawan. Ngana. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Pamamasa ning Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka. Akit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mengalukluk ne, linapit la kaya ring kayang alagad, kaybat migmula yang migsalita, at nganang tinuru karela. Mapalad la ring alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulangan la ning Dios. Mapalad la ring mapagkumbaba, uling kamtan da ing pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing lupat ing kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikakasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring dalagan pangalupig pauli ning pangalupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king kayang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang panyirat laban kekayu king uli. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karing maragul. Iti ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, Ginu Kristo. Pagmasusyan taya ing solemnidad ding sablang santo at santa. Ginu, pakarela. Manalangin tamu. O Ibpang alang kamatayan, sibul ning bie alang kapupusan, tingilan mu sa iting kekaming kapigaganakan karing kekeng miyamanglu. Panabilin mi la karing malingat mung lawe at maingat mung gamat ding kapatad mi keti king kekaming komunidad a minuna na kekami. Kapayapan mu ing aduan mi para karela, king lagyu nang Jesucristo a Anak mu, kambe ning Banal a Espiritu, metung pu king tang Dios, mangga man king alang angga. Amen. Ganakan tala misan pu, ating mibate kekayu at king balayan tamu. Ngeni makus tamu king Dios at pasaup karing santos at santas, para king alang anggang kapayapan karing kekatang miyamanglu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa, atyu banua. Ibie mu pakalulu mu karing kaladua ing kekeng miyamanglu. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu pakalulu mu karing kaladua ing kekeng miyamanglu. Dios Espiritu Santo. Ibie mu pakalulu mu karing kaladua ing kekeng miyamanglu. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu pakalulu mu karing kaladua ing kekeng miyamanglu. Santa Maria, Ipanalangin mu kami. Santa Indu ning Dios, Ipanalangin mu kami. Santa Birhen ning Sablang Birhen, Ipanalangin mu kami. San Miguel, Ipanalangin mu kami. San Gabriel, Ipanalangin mu kami. San Rafael, Ipanalangin mu kami. Ing sablang anghel at arkanghel, Ipanalangin mu kami. San Juan Bautista, Ipanalangin mu kami. San Jose, Ipanalangin mu kami. Ing sablang banal a patriarka at propeta, Ipanalangin mu kami. San Pedro, Ipanalangin mu kami. San Pablo, Ipanalangin mu kami. San Juan, Ipanalangin mu kami. Ing sablang banal a apostol, Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mu kami. Ing sablang banal a martir, Ipanalangin mu kami. San Gregorio, Ipanalangin mu kami. San Ambrosio, Ipanalangin mu kami. San Agustin, Ipanalangin mu kami. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mu kami. Ing sablang obispo at profesor, Ipanalangin mu kami. Ing sablang banal a talaturu ning Santa Iglesia, Ipanalangin mu kami. Ing sablang pari at diakono, Ipanalangin mu kami. Santa Maria Magdalena, Ipanalangin mu kami. Santa Elizabeth Soubirous, Ipanalangin mu kami. Ing sablang santo at santa ning Dios, Ipanalangin mu kami. Belen de Lourdes, Ipanalangin mu kami. Saupan mu la, Ginu, patawaran mu la. Ing sablang marok, Ikabus mu la, O Ginu. Ing kekang kasgu, Ikabus mu la, O Ginu. Ing payag ning kekang hustisya, Ikabus mu la, O Ginu. Ing payag ning diablo, Ikabus mu la, O Ginu. Ing tutut a konsyensya, Ikabus mu la, O Ginu. Ing lungkut a lab kaya kang kasintaran, Ikabus mu la, O Ginu. Ing apin alang kapupusan, Ikabus mu la, O Ginu. Ing diblang e mayangwat, Ikabus mu la, O Ginu. Ing dulub a makapangilabut, Ikabus mu la, O Ginu. Ing makapangabdal a tamis a kamilamut, Ikabus mu la, O Ginu. Ing kapamilatan ning makapagmulalang pamagkatuloy na Tiyan mu na Birhen, Ikabus mu la, O Ginu. Ing kapamilatan ning banal a mangabait karing Belen, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu yugpuan mung bagyu, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king banal mung pamabayubuk king desierto, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pamabinyag karing Jordan, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king masapsap mung kapakumbaban, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king ganap mung kapamintuan, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king alang sukat mung lugud, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pawas mung daya karing Getsemani, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king lungkut at kaplas mung lub, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagapus mu king asyas a batu, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king batbat a piyaku mu, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pangaputungan mung koronang suksuk, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pangapusan mung krus, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king masaril mung kamatayan, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang karing banal a sugat a kiptan mu, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king mapait a krus at pamainasan delanan mu, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king banal mung pangasubling mebie, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king makapagmulalang pamaitas balo, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaipa ning Espiritu Santo ing pamatula, Ikabus mu la, O Ginu. King aldo ning pamanugud, Ikabus mu la, O Ginu. Ikaming makasalanan, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ikang mematawad kang Magdalena at mekiramdam king panalangin ning mapanako, gabnan at mipakit king krus. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ikang matulang magligtas karing kekang pinili. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ikang tatalan karing susi ning banua ning impyerno. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding kaladua ra ding kekaming pengari, kamag-anak, kakilala, at ding sablang dinapat mayap kekami, pamatampan mung iligtas king dusa king impyerno. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban matula mung pagkalumanan king kekang pakalulu ding kaladua ra ding kakalangan, makakalangan manalangin para karela king yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ba mu lang pamangaituliran, patawaran at pipagyus king dusa ning sablang pamikasala. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ba mung pamatampan matupad ing sabla rang pagnasan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ari ning makapigalgal a kamalan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Anak ning Dios. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kaming pakiramdaman. kasalanan ning yatu. Dinan mu kaming kapayapaan. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kaming kapayapaan. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing miglalang at mengatus karing sablang talasalpantaya. Pagalub mu sana ing kapayapan karing lalabala ding pangamalan ding meyangu bie. Dinan mu kapatawaran karing sabla rang pamikasala. Alang-alang king kaybuting ding panigapu, apakyabutan da sana ing karatulan a para king pamagpapasa. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. laban ning kekayung tanaman daun, at angga piyarapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana keti ning daun at gamit, king kapurian at kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at mabilug nang banal a bunduk. O Dios, Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning pamiparalaut karing banal a lalaki at babai, mibie-bie kaya, mamibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sana ating kamalayan king kasaupan da para king kekang kaligtasan. Ini aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngeni pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung siudad, ing maligayang Jerusalem, a kekaming Indu. Makapadurut king kekang trono ding santo a kapatad mi, alang tuknang kakanta da ing kapurian keka. King karelang ligaya, kakatmuan da keng tula, at king pamikasamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapat keng paglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambe ring maulagang kapulungan at ing sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristo a Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayasdan ning aldo angga king kayalkub na, ing lalisi a daun miyang pangya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu mi ing pabanalan mu la ning Espiritu mu reting ain a daralan mi karaun keka, ban maging katawan at daya mu ning kekang Anak, i Jesucristo a Ginu mi, a mikutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na at pinuri, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikayu at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak at pengabus kekami ing keyang kaligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing manyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinud keka, pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami ning Espiritu Santo at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming pirakayanan king pamamanan ning kekang santo, muna kambe nang Maria kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kambe ring banal mung apostol at maligayang martires, at ding sablang santo at santa. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming burinan kasaupan alang tahanan king arapan. Ibpa, iti sanang ain ning pangasubli keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ning kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo Florentino, at ding pari at mabilug mung balayan a inatus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung metung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang tinulung mung marap keka. Lunusan mung makatimpunan ding sablang anak, tula pa man makasawa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyaku na bie, at ding sablang keka mematula at metung na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya at alang angga, king kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kabud ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu, metung a panaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalupan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka mu. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing kekang santo at santa. Ike santang mirarakayanan king tinape ning bie, kumatmu kami king lugud mu, at misadya para kekami, at misadya para king tula ning kekang kayarian. A nung nu ya mabibie at magari i Jesus a Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Amen. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapagdalan ning masakit, santungan ning makasalanan, talapamatula karing maligaya, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kariringan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit karing grotto karing Lourdes, kaya tula meng kewang suking santuario, ibat karing mayap at malalim kekang kasaupan, dapat na lang masakit at hinayang karing karelang panamdaman at kaladkad. Inya lalapit ku kekang kapanaligan, ban aduan ing mamamilatan kung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwan mu sana ing magkalulu kaya dulan. Anting kapasalamatan karing saup, panikwan kung magitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapagkirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lulub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapaan. Salamat king Dios. Mapapalad kayong Kanya ka, mami. Ay. Kanya ba? Yan. Padua ka buntuk. Malapit na kanta guru. Siamese, Siamese. Ay, ano yung kanta guru, di ba? Siamese twin, no? Kaya ako, ayan, gusto ko lang palad. Palad, nandun eh. Mapapalad. Kayo, mahahappy. Pagka kang red at pang green kanya, pang mas kung something yung Sulatan na mu. Ay, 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 ay. Sulat tayo, sulat. Okay, okay. Ano, dapat bago naman din yan, ah. Hindi, kaybat mo pili. Kaybat mo pili. Picture mo yung gawan mo. Kaybat mo pili. Hindi. Kaybat mo pili. Hindi mo na eh. Hindi niya ako. Ay, sa bago niya gusto yan. Ano yan? Dapat bago niya na rin, ah. Ate Gloria. Ay, ginawa na. Ay, kaya pa ako din ang mayaman. Kung tatay ka, malisigi. Napapasa yung naggawa na. Ah, siyempre, hindi mo piliin, eh. Hindi, hindi mo na yun, eh. Para tiya kayo, yan. Kapaya pa din yung bansa mo. Okay. Ito kayo malalaki, kahit hindi na tayo makakapag-uwi. Okay. Kahit sa kapatid na lalaki, Oo. Second song. Hindi, sabi niya, para Sa opening yun ng kapaya pa din. Ah, di ba talagang mo, pili, eh? Basta mabilis yung kapaya mo, eh. Hindi kayo may Gloria. Yung bata, hindi siya, pero just in case. mimeke king pamilya mi, ika mu ing kapanayan mi, salamat pu, Ginu, salamat pu. Verse 3. Karing banal mu naman, salamat pu. Ikang sulu mi, ikang kaligtasan mi. Mimeke king pamilya mi, ika mu ing kapanayan mi, salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat Sound check. Sound check, check, check. Ikaw.